リスマスケーキみたいな匂いです。Desde aquí también. ¡Wow! Hola, ¿cómo están? Estamos avanzando poco a poco. こんにちは、ペルー在住のアミーです。本日はペルー産のコーヒーをご紹介したいと思います。元バリスタとして短い期間でしたが働いておりました。実際バリスタ専門学校にも通いまして、一応基礎的な知識はございます。ペルー在住ならではのいろいろな地域のコーヒーをご紹介できたらと思っております。本日は今まで試したことのなかったゲイシャという種類のコーヒーをご紹介したいと思います。ポコはポコ。アフリカにございますエチオピアで発見されたコーヒー豆の種類でして、アフリカのエチオピアにゲシャという山がございまして、ゲシャマウンテンから取られたので、ゲシャと呼ばれていたんですけれども、当時、間違って翻訳してゲイシャになってしまったみたいです。ははははは。ソルで言うと55ソルでした。250g で55ソル。で、現在、1ソルが47円とかなので、2600、700円とかですか。この間行ったコーヒータイムっていうのは本当にプロフェッショナルな場所で、私が今リマで一番おすすめしたいカフェテリアなんですけれども、コーヒーを入れるための専用の機械がありまして、毎朝新しくいってるんですね。色もそうで均一です。本当に楽しみです。V60 という器具を使って抽出していきます。18. ¡Ay! 18 gramos, uno, más o menos. Es muy buen ejercicio. 匂いはなんか本当にハイビスカスティーみたいです。Pero muy frutal y muy aromático. Un toque de acidez tiene. No puedo esperar. Ok, vamos a preparar. Calentamos tetera y filtro y echamos polvo de café. Está un poquito más grueso. Ok, primero hay que preparar hueco así. Se ve como un nido de arisca mitad. Vamos a echar agua caliente. Hoy día vamos a hacer en nuestra manera. Primero echamos agua caliente 50 gramos, más o menos, y movemos un segundo hasta 100 más o menos. Hay que esperar 10 segundos. Cero vez. Okay. Rosada. Muy bonita. Quitamos agua caliente de la taza y echamos. 早速準備できました。で、こちらの綺麗なタサ、マグカップに入れたので、まずはこちらから飲んでみたいと思います。匂いはもう本当にいつも飲むコーヒーとは全く違います。甘いです。Ya voy a tomar desde aquí también. ¡Wow! ¡Qué rico! Para que tenga información, algunas cafeterías preparan cafecito y sirven en copa de vino. ¿Y por qué? Porque pueden oler aroma más fácil que taza. Creo que es porque tiene más profundidad. Por eso aroma puede subir más fácil que este tipo de taza. Totalmente diferente sensación tiene. 歩くのマネラyo prefiero este. この初めての芸者体験はすごい最高です。いつか皆さんも試すことができたらおすすめします。で、まだまだ本当に知識は足りないですが、このようにポコアポコのクエンタで、いろんなことに挑戦していけたらと思ってます。皆様と少しずつ興味と、理解を深めていければと思います。それでは今回、ペルーの芸者体験でした。いつもありがとうございます。それでは皆様と、いつも少しずつ前に進んでいければと思います。ポコはポコ。チャオチャオ。
estoy feliz y mis plantas están disfrutando el sol y mi hijito así, así, así. ¿Estás durmiendo?